Viewers Russia hoóde yían ettór bodda de, Dubair dhíkka dec zodi 204 gán ódde óile, toó Russia bodda óibo. Indiyar dhíkka dec zodi fañssán táadde óile, toó Russia bodda óibo. Saudi Arabiyar dhíkka zodi añcthuán dec ódde óile, toó Russia bodda óibo. Pakistánor dhíkka zodi 19án dec ódde óile, toó foijjonto Russia bodda óibo. Viewers, Russia ze ekkán dec asé yían kintu úde zominor mazé bodda de no, eriyar mazé bodda de no. Russiar ze hodún meçi asé, oinno oinno decóttu aré ges ókkol é meçi hínor mazé asé. Necerel ze hodún ges asé, kuduruti ges, íin zodi gointo soódde óile Russia hoóde dec yían beggúnor age asé. Telor hotá zodi hoitó saidde óile, Russia hoóde dec yían kintu añctho nombóror bútore asé. Cúde yían no, Amerikar militeri pawaror fore ziyán beggúnottu aré militeri pawar bicí asé dec yían óilde Russia. Bólke yían no, Russia hoóde yíanor mazé Amerikattu aró boóut bicí niukiliyar pawar asé. Akír toóddo Russia kiyólla Amerikare koros gorí supar pawar ói nofarer, yíanor fisé ki asé añára estadi goríyoré sai. Russia hoóde yían hottór bodda de añára yían loiyóre buzí sai. Ze sulor mazé Russiar zekkán wes asé, fosím asé, é sulor mazé zodi bel uçédde óile Russiar zekkán est asé, fuk, yíanor mazé maincé ratiyar bát há diya. Viewers, báfo, Russia hoóde yían hoto boro bodda. Russia hoóde dec yían kintu 17 lak eskuwar kilomitar foijjonto bodda asé. Cúde yían no, fura duniyair mazé ze hodún giuñ asé, jum, ziín atha bana de giuñ asé, íinor 18% esport úde Russiaye oinno oinno decóre goré. Viewers, Russia kiyólla supar pawar ói nofarer en hoilé, Russia zekkán dec asé yíanor becbák híssar mazé borof ola dec. Yíanor zoriya Russia supar pawar ola dec boni nofaredde. Duniyair ziyán ekkán thánda zaga asé, thánda thon asé, yíano kintu Russiar bútore asé diya. Ze thon gánore Oymyakon hoiyóre zana za. É thon yíanor mazé 24 gónta 71 digri Celsius foijjonto thánda táke. Russia dec zettór bodda, édun kintu manúic nái. Russiar becbák manúic táke de kintu estor mazé, yáni fukor mazé táke de. Fuk zagar mazé zeré táke ére 24 gónta eilla thándar mazé táke diya. Bólke 100% manúicoré goniyoré 75% manúic fukor mazé táke, ze elaka thánda asé ére táke diya. Onorá ekkán hotá buzíbar cesta goró, ze decór mazé zeto boro doijja asé, éto asanor sáñte dec yíane input esport gorí fare, yáni ítara mal beciyó fare, mal aníyo fare. Akír doijja hoóde yían kiyólla insánolla bóli cóo codórir lainor mazé importent kiyólla en hoilé, zaáñse ze hodún kontenar ane, mal ane, íin aijó foijjonto filine aní nofaribó. Ar zaáñse zodi anédde óile jiníc íinor dam kúbi hom óibo. Étolla bóliyoré import esportolla bóliyoré somondoror bicí dorhar de. Russiar ze ekkán elaka asé yían óilde Arctic Oceanor mazé foijjé diya. Arctic Ocean ze ekkán doijja hoóri yíanor mazé 24 gónta eilla borof táke de, bosór foijjonto bosór lagatar eilla borof táke de, ze borofottu ze hodún kargo cip asé, cóo codóri goré de hodún but asé, íin loiyóre cóo codóri gorón boro muckil ói zagói. Kiyá, kargo cip ziín asé íin boroforé siri siriyoré taráttu aiyóre decór mazé mal íbaré foóñsa foré, étolla bóliyoré. Toi é doijjar zoriya Russia bicí muckilor sáñte oinno dec loiyóre cóo codóri goré de. Étolla bóli Russiar ze hodún mal dhálaye esport import goré, íin tinnán gáñthottu goré de. Ére ekkán gáñth óilde estor mazé asé, fukor mazé asé. Vladivostok hoi ze ekkán gáñth asé, yían loiyóre goré diya. É zaga yíanottú cóo codórir lain solé diya. Ze sulor mazé goromor mousum aiyé, é sulor mazé Russiar ze hodún kargo cip asé, íinottú Japanor rasta yían baiyóre koros goríyoré za foré diya. Bólke Japan hoóde yían ekkán NATO elair boro ekkán mozbuti ola dec. Étolla bóli Russiattú boro muckil zagói thes dite. NATO elai hoóde íba uggúa eén organaizécon, ze organaizeconore Amerikaye banaiyé de kiyólla, Russiattú aríbolla bóliyoré. Ar ek zagar mazé sailé Russiar ze ekkán gáñth asé, but solibó de, Saint Petersburg, yíano eén ekkán rastar mazé foijjé, eén ekkán doijjar mazé foijjé, ze hodún códorir but solibó. Íin ódode é rastattú zaibar cómot mazé hámaha dahá za de NATO elair ar noóile Amerikar ze hodún dec asé, hátilla dec, íinor dákottú koros goríyoré za foré Russiar but íinottú. Ar ekkán butor gáñth asé de yían óilde Novorossiysk port. Yían ódode hontú asé hoilé ze ekkán Red Sea asé, Lal Doijja, Raciyar fukottú yíanor mazé foijjé. É doijja yíanottú yó ze hodún mal za foré, íin ódode Tarkir dhákottú gúriyoré za foré. Tarki hoóde yían ekkán ódode neto elair boro ekkán strongest dec. Hotá zodi hoitó saidde óile Raciya ze ekkán dec asé, yíanor mazé boro eriya loiyóre foijjé somondor. Somondoror ze hodún boro ki elaka asé, íntu zettót but íin zai nofaré, é but íinottú neto elair ze hodún eriya asé, somondor asé, é rasta íinottú za foré. Ziyánor zoriya Raciyattú bout ári ariyóre neto elai Amerika iínor muútasi óiyoré cócodóri gorá foré. É dun muckilor sáñti yó zodi Raciya cócodóri gorónor fore óddo, Raciyar GDPr mazé 11 lombóror mazé asé. Amerikar ze hodún militeri asé, íinor fore duniyar beggúnottuáre strongest militeri Raciyar gínoré mana za de. Raciya thánda zoriya ek dhákottú lussán óiye, ar ek dhákottú laf óiye. Raciyar ze ekkán thánda mousum asé, yíanor zoriyaré Raciyar e bodda eriya yíanoré honó dece azad gorí nofaré de, honó dece loi nofaré de. Raciya ze ekkán dec asé, yíanor mazé Napoleon ze eggúa great leader accíl, íbaye 6 lak foijjonto armi ókkol di feraiyóre kobza goríbolla sail. Mogor é 6 lak armittú 1 lak armi fíriyoré zai faijjé de. Thánda mousumor zoriya ar 5 lak mori gílgoi. World War Two mazé Raciyaré kobza goríbolla bóli Hitlere 38 lak foijjonto armi ókkol di feçáil, dec yíanoré azad goríbolla bóliyoré. Kobza gorón toó duror hotá, 10 lakottúare bicí militeri ókkol mori gílgoi, baki ziín basi gílgoi íinoré Raciyar armiye kedi banai félail. Hitlere é óçaganoré eén depression loiyóre, eén sinta loiyóre báffil de ziyánor zoriya Hitlere nizoré nize suicide gorí félaiyé. Raciya ze ekkán dec asé yíane cúde 20% zobinoré use gorédde. 20% zobinoré use gorónor fore Raciyattú ze hodún giuñ za, íin worldor mazé 18 lombor percentageor mazé Raciya foré. Ossé zodi 100% zagar mazé 100% zaga Raciyaye use gorí faittó bóli, oinno oinno ziín kamiyabi dec asé íinoré hoddúr fisé félai dito, onorá báfiyoré soó. Toi GDPr mazé Amerikaré foijjonto fissá félaiyóre Raciya kintu age aibár ekkán chance asé. Tóile akír fuáinnánor mazé zai, Raciya ze thánda zoriya super power boni nofarér, yíanor ekkán cóñço example tulana sai. Reference olla bóliyoré, dolil olla bóliyoré, e goromor map fánoré soó. Zeré tuñí gorom dekódde, 11 ottú 15 degree Celsius foijjonto gorom asé. Insán zodi e duniyair mazé zodi zindigi gorédde óile, eddúr temperature loiyóre zindigi gorí faredde óile best dóre hotá yíanoré. Mogor international community ze hodún research goróiya manúic asé, ítarar hotá motafek ze ekkán Raciyar borófor lain asé, borófor zaga asé, yían 2030or bútore borófor ekkán tukuraiyé notáibo, éilla hoitó sar. Nasar ze ekkán research asé, yíanor research motafek 1989 research loiyóre Arctic Ocean ze ekkán doijja asé, yíanor mazé, é sulor mazé borófor percentage accíl de ettóra. Ehón homi aite aite borófor ze ekkán percentage asé, yían 83 óigiyoi de. Yían loiyóre onorá buzí faródde ki, borófor ze ekkán percentage asé, Arctic doijjar ze hodún borófor percentage asé, íin zeté óte homi zargói. Bólke é borók íin faní óite óite báñgi zaite zaite hoddúr homi aigiyói tuáñra marhá yíanor mazé soóiya. E Nasar ze ekkán research asé, yíanor data motafek Arctic Oceanor, Arctic doijjar ze ekkán borók asé, borókor part asé, íin bosóror bútore 13%, 13% foijjonto báñgat asé. Akír éilla borók zodi báñgat tákedde óile, óri zargói de óile, 2035or bútore e borókor ze hodún lain asé, íin sáf hótom ói zaibói doijja yíanottú. Ziyánor beggúnottúare fáida óibo de Raciyalla. Kiyá? Raciyar ze ekkán eriya asé, yíanoré Arctic Oceane gíri doijjé de étalla bóliyoré. Yíanottúare arekkán ki fáida asé hoilé Raciyalla, ze hodún borókor tukura báñgi zargói, borókor haindá óri zargói, yíanor zoriya ziín hodún Arctic Oceanor faní asé, íin zeté óte usól ói zargói. Kiyá? Borók ziín asé íin faní ói zargói de étalla bóliyoré. Tóile ze sulor mazé doijjar mazé faní baríbo, é sulor mazé ze hodún nise nise zagar mazé bilding ókkol asé, structure ókkol asé, íinottú bicí muckil, bicí samna gorá foribó. Ze ekkán Amerika asé, é dec yíanor mazé ze hodún becbák town asé, íin beggín doijjar hañsar mazé asé. É town íinottú bicí duk fa foribó, eén hoitó saádde research motafek. Kiyá doijjar mazé zettót faní usól ói zaibói, faní íinor zoriya hañsar mazé ze hodún thon asé, íinor mazé faní uçíbo eén hoitó saádde. Tói onorá te buzór, zetó faní uçíbo, zetó luksán óibo, é dun thiañ foijjonto kíntu hókumotóttu hóssa gorá foribó. Ossó zodi faní bailleyó Raciyar ze hodún thon asé, íinor luksán noóibo dé kiyólla eén hoilé, eré ze zagar mazé faní baríbo, yáttuáre 600 kilomithar dure Raciyar ze hodún thon asé, bildhíng asé, éddur dure foredde. Faní éddur dure zai nofaríbo eén hoitó saádde. Suis Kinál hoiyóre eén ekkán doijja asé, ziyán Yurúp decóttu Eciyan dec loiyóre zur há de. Suis Kinál hoóde yían ekkán eén doijjalla, ziyán Yurúpottú lóti Eciyan konthirir mazé fakkáiya asé. Ze doijjagánor ilaka foijjé dé Ijiptor mazé. Bólke úde Bormano fura Eciyan konthirittú honókkán decóttu zodi kargó jáaz zaa foredde óile, hámahá Suis Kinál hoóde doijja yíanor lain báiyore fakkáiyore zaa fore. Ijiptor zekkán Suis Kinál doijja asé hoór yíanottú bosóror bútore 20 lák foijjonto kargó cíp ókkol sole. Hár ekkán buthottu, hár ekkán kargó cípottu Ijipore 4 lák foijjonto US dholar thes diya fore. Yáni bosóror mazé zodi 20 lák foijjonto buth íntu soledde óile, Ijipte 8 kuthi foijjonto US dholar amodoni thiañ goré dé hontú, é rasta yíanottú goré diya, doijja yíanottú. Thesor thiañ. Cainar zekkán gáñth asé, Cangai, Yurúp konthirir zekkán gáñth asé, Rotordem, yían foijjonto 18,000 kilomithar foijjonto sófor goríyoré é Cangaittú Rotordemor mazé zaa foré diya. Bólke ére bútore 18,000 kilomithar sófor goitté 37 din foijjonto din hóssa. Arkthik Ócenor mazé ze hodún borókor faáth báñger, borók óri zargói, yíanor zoriya zekkán Cainar gáñth asé, Cangai, yíanottú Rotordemor mazé zeddúr laitó éddur anna laibó. Zeré 18,000 kilomithar laitó, ére laibó dé úde 10,500 kilomithar. Zeré Cainattú zaite 37 din laitó, ére ya laibó dé úde 22 din. Zeré dekíba dé Cainattú inport esport goitté ze hodún thiañ basitó, é thiañ íin kíntu Raciyaré diya foribó. Kiyá? Raciyar zekkán doijja asé eriyar, yíanottú fakkáire zaa foribó dé étolla bóliyoré. Yá yó zekkán thánda mousum zailói, boróki elaka ziín asé íin zodi fúai zargói dé óile, Raciya zekkán dec asé, yían oinno oinno decóre koros gorí beggúnottú aró age zaiba dé ekkán cañs asé. É sulatiri Raciyan zekkán konthri asé, yían supar pawar óibo dé ekkán bóle boro cañs asé 2035-or bútore. Sabskraib. Assalamu alaikum.